Ayusin mo, walang lampas. Oo, lumampas ka na. Huwag ka lumampas yan. Ito lang, yan lang. Palda. Oo, yan lang, palda lang. O, sige, kulay mo na. Hanggang dito lang. Hanggang dyan lang. Dyan lang, palda lang. Dahan-dahan. Walang lampas, yan. Dahan-dahanin mo. Op, yan. Ay, makulay kayo. Lalais yung kulay ninyo. Sige, dali. Yung kamay niya brown. Yung damit niya. Yan, yan. Sige. Ayusin mo. Lampas-lampas. Oh, yan. Sige pa. Oh, yan. Very good. Very good. Op, yan. Yan. Very good. Very good. Op. Dahan-dahan para hindi lampas. Yan. Very good. Oh, diyan ka tumingin. Dalihan mo na. Ayusin mo. Yan. Yung walang lampas, ha. Oh, tignan mo yung kinukulayan mo. Oh, meron pa, oh. Ayan, oh. Isang palda pa, oh. Yan. Yan. Dahan-dahan. Oh, sige. Dahan-dahan. Oh, yung ano naman, ito, brown. Sa paa. Paa. Yan. Very good. Oh, sige pa. Yan. Okay. Oh, pula yan. Isa pa. Hindi yan. Dito yan. Kamay. Yan. Ayusin mo. Tignan mo yan. Tignan mo yan. Oh, ayusin mo. Ayusin mo. Walang lampas. Dalihan mo, ayusin mo. Sa mukha niya? Hindi, ito pa. Opo. Hawakan niyo mamaya. Pinusin ko kayo ulit, eh. Very good. Op. Oh, ayan. Ayusin mo, walang lampas. Dahan-dahan lang kahit hindi ka magmadali. Okay, very good. O, yung kamay. Yan. Yan, very good. Very good. Very good. Okay, o, gawin ito ulit, pula. Yan, sige, pula. Ayop, ito. Yan. Diyan sa damit niya. Katulad nito, pula. Yan. Press mo muna ito, Jai, ha? Press mo. Opo, susulat ko. Oh, ayusin mo. Susulat ka, ha? Dali na, ayusin mo. Di lalagyan ko pa
Bakit may ganyan? Ay, okay yung blue. Sige. Hindi, tignan mo yan. Dahan-dahan para walang lampas. Hawakan niyo muna. Pipicture tayo mamaya. Oh, yan pa. Dali. Ayan pa. Babae at saka lalaki, pipicture natin. Hawakan mo muna, okay. Look ka muna. Huwag mo na bibigay sa akin. Oh, dali. Sige, hawakan mo muna ah. Bigay mo muna. Dahan-dahan. Dahan-dahan. Hindi lumampas. Yan. Yan. Oh, yung mukha mo brown. Brown. Asan yung brown mo? Yan. Uy, pwede ka mag-play. Very good. Very good. Okay. Yung pangalan mo naman.